Мӕскуыйы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ уый изӕры дӕс сахатын комкоммӕ эфиры нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзынӕн ӕз Пелиты Сабинӕ ӕмӕ уал цыбырӕй сахсджиагдӕртӕ. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав абон бабӕрӕг кодта сывӕллӕтты хӕдзар Хуры тын. Цӕуыл рауад сӕ ныхас, уый бӕлвырддӕрӕй фӕбӕрӕг кӕндзыстӕм. Раджы дӕ ма фӕсайӕд, ӕрӕджы дӕ фӕсмонгонд ма фӕкӕнӕд. Дзӕуджыхъӕуы скъоладзаутӕн сарӕзтой фидӕны дӕсныйад равзарыны тыххӕй экскурситӕ. Йӕ амидигӕнджытӕ адӕмон фронты минӕвӕртты. Фыццаг профессионалон лигӕ аразы къуххӕстӕй турнир. 11 ноябры спорты галуан Манежы Ныхӕй-ныхмӕ фембӕлдзысты дунейы алы кӕрӕттӕй богӕлттӕ. Цымӕ кӕуыл цал цӕф ӕруайдзӕн? Дзӕуджыхъӕуы уыдис республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы брифинг. Дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн радзырдта Цӕгат Ирыстоны 2030 азы онг социалон-экономикон райрӕзты программӕйы тыххӕй. Документ цӕттӕ кодтой иу аз. Декабры йӕ рахӕсдзысты ӕхсӕнады размӕ. Цӕгат Ирыстоны райрӕзтыл дзурдзысты дискуссийы хуызы. Мадзалы бацархайыны фадат ратдзысты алкӕмӕн дӕр. Бӕлвырд кӕндзысты ахӕм программӕтӕ, куыд туризм, логистикӕ, ахуырад, паддзахадон арӕзт, агропромышленнон комплекс, культурӕ ӕмӕ сфӕлдыстад. Райрӕзты программӕ арӕзт ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны хицауад ӕмӕ Леонтьевы центры хъӕппӕрисӕй. Республикон райрӕзты агентад программӕтӕ ӕххӕст кӕндзӕн бӕлвырд рӕстӕгмӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав куыд зӕгъы, афтӕмӕй алы проектмӕ дӕр йӕ хъус дардзӕн. Уӕлдайдӕр та цы мгъуыдмӕ конд цӕудзысты, уымӕ. Программӕйыл чи бакуыста, уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ руаджы федералон ӕмӕ республикон фӕрӕзтӕ пайдаимӕ хардз кӕндзысты. Сейчас у каждого есть возможность изучить и внести свои предложения. Это не формально, это не просто так, а будем рады каждому разумному и в переживаниях за республику предложению. Еще раз, чтобы не было опять так, что приняли, потом только начали обсуждать и критиковать. Конечно, ошибки будут, от них никто не застрахован. Конечно, эти программы – это не догма, они будут пересматриваться, они будут дополняться, будут возникать другие какие-то вопросы, которые надо будет решать. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ма бабӕрӕг кодта сывӕллӕтты хӕдзар Хуры тын. Уым аныхас кодта сывӕллӕтты хӕдзар Викторияйы хъомылгӕнинӕгтимӕ. Сӕхи куыд ӕнкъарынц, ардӕм куы раивтой, уӕдӕй нырмӕ уымӕй дӕр сӕ бафарста. Битарты Вячеслав ӕрзылд сывӕллӕтты хӕдзары алфамблай. Бабар кодта спортивон фӕз дӕр барӕсугъд кӕнын. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Битарты Вячеслав фыццаг бабӕрӕг кодта ног спортивон фӕз. Цы хъӕндзинӕдтӕ дзы ис, уыдоныл йӕ цӕст уайтагъд ӕрхӕцыд. Ифтонг уадиссаг ницӕмӕй у. Республикӕйы сӕргълӕууӕг сывӕллӕтты хӕдзары директорӕн бахӕс кодта фӕзы уавӕрмӕ ӕркӕсын. Уый фӕстӕ федта цӕрӕнбӕсты хӕйттӕ. Агъуыстытӕ, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕн кабинеттӕ, хӕрӕндон ӕмӕ ӕндӕртӕ. Алцыдӕр хъуамӕ уа, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Компьютеров хватает. 8 компьютеров в группах, ну, в семьях не более 8 человек у нас. Битарты Вячеслав аныхас кодта сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтимӕ. Фарста сӕ, ног бынатмӕ сӕ кӕй раивтой, уый тыххӕй исты хъыгдард баййӕфтой ӕви нӕ, стӕй ам цы уавӕртӕ ис, уыдонӕй разы сты ӕви нӕ, уымӕй. Сывӕллӕттӕ дзы ракуырдтой сенсорон телефонтӕ. Суанг ма сӕ, фынӕй кӕнынмӕ фӕстӕдӕр цӕмӕй ӕрвитой, уый тыххӕй дӕр республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ бахатыдысты. Обеспечивают вас одеждой, питанием, всем. Что-то вы заучено, да, отвечайте. Никаких пожеланий нет у вас? Что бы хотели вы? Фӕстӕдӕр республикӕйы сӕргълӕууӕг сывӕллӕттӕм фӕсидт ныстуаны ныхӕстимӕ. Самое главное – это учиться. Учиться, получить профессию и стать хорошим мастером для того, чтобы себя обеспечивать, семью создать и так далее. А мы вам в этом будем помогать. Сывӕллӕтты хӕдзары директор куыд зӕгъы, афтӕмӕй сабитӕн сӕ фылдӕрӕн ам сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Фӕлӕ сӕ ӕппӕт хъӕугӕ дзаумӕттӕй сбуц кӕнынӕн нырма фадат нӕй. Ам сын аразынц алыхуызон секцитӕ. Уый дын кафджыты къорд, зарынӕн ӕмӕ ныв кӕнынӕн мадзӕлттӕ. Чызджытӕ та иууылдӕр ӕрмдӕснытӕ басгуыхтысты. Мӕнӕ бахуыдтам, зӕгъӕм, ахӕм коллекци. Ис дзы фондз къабайы. Уыдонӕй ӕппӕты зындӕр уыд чындзы къаба бахуыйын. Сывӕллӕттӕ сӕ иууылдӕр сӕхи къухтӕй кӕнынц. Чызджыты хсӕн ис ахӕмтӕ дӕр, ӕмӕ судзинтимӕ архайыны бӕсты фӕзыл пуртийӕ хъазын чи уарзы. Зӕгъӕм, Диана Зинкина. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ цӕрӕнбынаты раивд ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодтой. Раздӕры хуызӕн сӕм вӕййы уроктӕ, сӕ фӕстӕ та алыхуызон спортивон секциты архайд. Встаем в 7 часов. Райсомӕй раджы фестӕм, авд сахатыл. Нӕхи ӕхсӕм, сынтӕджытӕ ӕфснайӕм, стӕй аст сахатыл хӕрынмӕ ӕрбадӕм. Уый фӕстӕ та урочытӕ. Нӕ хӕслӕвӕрдтӕ скӕнӕм, баххуыс нын кӕнынц. Уӕвгӕ мӕн нӕ бахъӕуы ӕххуыс, иу чысыл хъазгӕ дӕр акӕнӕм. Ӕрӕджы сывӕллӕтты хӕдзар бындуронӕй рацарӕзтой. Иу бӕстыхайы сцалцӕг кодтой зал, иннӕйы фыццаг уӕладзыг та ӕнӕхъӕнӕй. Уыцы хорзӕх фӕцис хуыйӕн цехы дӕр. Дыккаг бӕстыхай компьютерты кълас, уымӕ дӕр базылдысты республикӕйы бюджеты хардзӕй. Нам пообещали фасад. Фӕнд кӕнӕм ӕддаг аивгӕнӕн куыстытӕ дӕр бакӕнын, кӕртмӕ базилын. Хъуамӕ быру дӕр раивӕм. Уымӕй уӕлдай ма цалцӕггонд цы агъуыстытӕ нӕ уыдысты, уыдонмӕ базилынӕй дӕр нын зӕрдӕ бавӕрдтой. Сты цыппар. Сывӕллӕтты хӕдзар Хуры тыны хъомылгӕнинӕгтӕ цӕрынц хӕларӕй. Цух ма цӕмӕй сты, уымӕй сӕм фӕкӕсдзысты. Ууыл республикӕйы сӕргълӕууӕг йӕхӕдӕг дӕр бацархайдзӕн. Хъулаты Юрий, Гогаты Марат, Джиголаты Карина, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Аивӕдты лицейы схорзӕхджын кодтой аивадон ӕркаст «Волшебный мир театра», зӕгъгӕ, уый финалистты. Конкурс ӕрвылаз фӕцӕуы. Йӕ архайджыты нымӕц азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны. Конкурсы фыццаг бынатыл тох кодтой аивадон скъолайы ӕмӕ студиты ахуыргӕнинӕгтӕ. Сӕ кар авд азӕй 18 азы онг. Ацы аз мадзаларазджытӕ конкурсы бацархайынмӕ ӕрхуыдтой Хуссар Ирыстоны минӕвӕртты дӕр. Ӕркасты бавдыстой 110 куысты. Конкурсы уӕлахиздзаутӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ахӕм фӕсивӕд Цӕгат Ирыстонӕн йӕ бындурывӕрӕг сты. Сӕ курдиат сын рабӕрӕг кӕнын ахадгӕ ӕмӕ хъӕугӕ хъуыддаг у. Тускъаты Таймураз ӕрыгон нывгӕнджытӕн хицауады хӕдзары номӕй балӕвар кодта сӕрмагонд лӕвӕрттӕ, мольберттӕ. Аивӕдты лицейы разамынд куыд зӕгъы, афтӕмӕй сывӕллӕтты курдиат алывӕрсыгӕй раргом кӕнын сӕ сӕйраг хӕс у. Мы Мах нӕ хӕсыл нымайӕм, цӕмӕй нӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ӕрмӕст сфӕлдыстады ма схизой бӕрзонд къӕпхӕнтӕм, фӕлӕ ма цӕмӕй нӕ рауагъдонтӕ ӕхсӕнады сӕ культурон ӕмӕ эстетикон ахастӕй бӕрӕг дарой. Уымӕй уӕлдай ма хъуамӕ уой уӕлдай ӕгъдауджын, фылдӕр хӕстӕ ӕвӕрд сыл ис. Цӕгат Ирыстоны сбӕрӕг кодтой ӕфсӕддон сгарджыты службӕйы 100 азы юбилей. Уыцы рӕстӕг сгарджытӕ ӕппынӕдзух кӕнынц зын ӕмӕ ахадгӕ куыст. Ӕфсӕддонты ныхӕстӕм гӕсгӕ сгарӕг суӕвын ӕнцон нӕу. Адӕймаг хъуамӕ хъаруджын уа, стӕй ма уӕлдай къӕрцхъус. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты 58 ӕфсады уӕнгтӕ, ветерантӕ, кадетты училищейы ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Бӕрӕгбоны фӕдыл сын арфӕйы ныхӕстӕ загъта республикӕйы парламенты депутат Ортабайты Тимур. Уазджытӕн бацӕттӕ кодтой концертон программӕ. Мадзал арӕзт ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны десантникты цӕдисы регионалон хайады хъӕппӕрисӕй. Хъуыды кӕнӕм, нӕ разведчик Рихард Зорге куы ӕрбарвыста, ома, дам, Япони махыл ныхмӕ нӕ уыдзӕни, ӕндӕр хъуыддӕгтӕ азылди, уӕд нӕ хицауад Сыбырӕй 26 дивизийы рарвыстой хурныгуылӕн ӕрдӕм ӕмӕ уыдон уыцы парады цыдысты Мӕскуыйы. Фидӕны дӕсныйад равзарын алы скъоладзауӕн дӕр зын вӕййы. Разӕнгард цӕмӕ сты, уыимӕ базонгӕ уӕвын дӕр ӕнцон нӕу. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕм ис сӕрмагонд проект «Профстажировка», зӕгъгӕ. Йӕ фӕлгӕты скъолаты ахуырдзаутӕ зонгӕ кӕнынц, цы дӕсныйӕдтӕ сты хъӕугӕ нӕ республикӕйы, уыдонимӕ. Иу ахӕм мадзал фӕсивӕдӕн сарӕзтой абон дӕр. Цы дзы равдыстой цымыдисагӕй, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Кӕсӕм сын се рмӕгмӕ. Ацы фӕсивӕд гӕнӕн ис ӕмӕ хуымӕтӕг куыст нӕ агурынц, сӕ фидӕнмӕ ӕвзыгъдӕй кӕсынц. Дзӕуджыхъӕуы 11 ӕмӕ 17 скъолаты ахуырдзаутӕн сарӕзтой фембӕлд агропромышленнон комплекс «Фат-Агро-йы» минӕвӕрттимӕ. Равдыстой сын ӕмӕ сӕ базонгӕ кодтой хъӕууон хӕдзарады нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм технологитимӕ. Здесь у нас любители биологии найдут для себя самые интересные профессии. Вот, вот. Сейчас же они будут ОГЭ сдавать, вот сейчас им это будет Так, полезно. заходим, заходим, заходим. 9 класс. Кто выбрал биологию? Технологтӕ, биологтӕ, химиктӕ ӕмӕ механиктӕ скъоладзаутӕн бӕлвырдӕй дзурынц сӕ куысты сусӕгдзинӕдты тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма фӕсивӕд базонгӕ сты ӕндӕр куыстуӕтты архайдимӕ. Бавари завод, хъӕдгуыстгӕнӕн фабрикӕ Гутичер ӕмӕ сӕлдӕгуадзӕн куыстуатимӕ. Ахуырдзаутӕн сарӕзтой экскурситӕ. Цы фарстатӕ сӕ цымыдис кӕнынц, уыдонӕн сын дзуӕппытӕ радтой. Абон ӕз федтон бирӕ компанитӕ ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Ӕмбырды кӕронбӕттӕн та пресс-конференци. Уым скъоладзаутӕ аныхас кодтой куыстуӕтты хицӕуттӕ ӕмӕ разамонджытимӕ. Сӕхӕдӕг абон цы федтой, уымӕй хъуамӕ стӕй ныффыссой нывӕцӕн. Ӕппӕтдунеон адӕмон фронты уӕнгтӕ мадзалӕй разыйӕ баззадысты. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм хуызы скъоладзаутӕ тагъддӕр сбӕрӕг кӕндзысты, цы дӕсныйады сӕ фӕнды кусын, уый. Цӕуӕм заводтӕм, алыхуызы предприятитӕм, нӕ республикӕйы чи кусы, ахӕмтӕм, цӕмӕй феной, куыд кусынц, цы кусӕг сты. Ӕрӕбон федтой, куыд ӕрзайы картоф, куыд ӕрзайы хӕргӕнас, помидор, куыд кӕнынц суардон, адджын дон, федтой, мороженое куыд аразынц. Ӕмӕ уыдӕттӕм куы кӕсой, уӕд хуыздӕр бӕрӕг кӕндзысты, цы сӕ фӕнда царды, уый. Ӕмӕ сӕ ахуыр дӕр афтӕ араздзысты, цӕмӕй фӕстӕ куыстмӕ куы бацой, уӕд дзӕбӕхӕй кусой. Сӕрмагонд проект «Профстажировка», зӕгъгӕ, аразынц ӕй нӕ бӕстӕйы алы регионты дӕр. Дзӕуджыхъӕуы фидӕны дӕсныйӕдты сусӕгдзинӕдтӕ раргом кодтой 30 адӕймагӕн. Ууыл нӕ рынцайдзысты. Пъланмӕ гӕсгӕ ахӕм мадзалы хъуамӕ бацархайа 1000 скъоладзауӕй фылдӕр. Гогаты Марат, Галина Григорян, Кодзаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Федералон антимонополон ӕмӕ хъалонты федералон службӕтӕ сараздзысты артаджы хӕдбар станцӕты басгӕрст. Ахӕм хӕс сӕхимӕ райстой хицауад раздӕр нефткуыстгӕнджытимӕ куы фембӕлд, уыцы ӕмбырды фӕстӕ. Басгӕрстыты рӕстӕг станцӕты сӕ цӕст дардзысты артаджы аргъ Уӕрӕсейы иумӕйаг бӕрӕггӕнӕнтӕй 4% уӕлдӕр кӕм у, уыдонмӕ. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ хӕдбартыл нымад сты бӕлвырд заводты бӕрны чи нӕй, ахӕмтӕ. Нӕй сӕм хи ӕрдзон гуырӕнтӕ дӕр. Ӕппӕт бӕстӕйы ахӕм станцӕтӕ бирӕ сты. Иуӕй-иу районты ӕппӕт станцӕтӕ дӕр сты хӕдбар ифтонггӕнджыты къухы. Ӕппӕт бӕстӕйы сӕ нымӕц у 65% онг. Фӕлӕ экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм басгӕрстытӕ ӕгӕр карз сты. Артаджы станцӕтӕм, дам, зындзинӕдтӕ цы бавзарын кӕндзысты, ӕндӕр, дам, дзы ницы пайда ис. Газы ифтонггӕрзтӕй раст куыд пайда кӕнын хъӕуы? Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусджытӕ сарӕзтой радон рейд. Йӕ сӕйраг нысан – горӕты цӕрджыты фыдбылызӕй бахизын. Специалисттӕ ӕмбарын кодтой адӕмӕн, цӕмӕй ӕдасдзинады техникӕмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсой. Статистикӕмӕ гӕсгӕ, афӕдзмӕ зынгсирвӕзтытӕ ӕмӕ фыдбылызтӕ арӕхдӕр хъармгӕнӕн рӕстӕджы рцӕуынц. Уымӕн йӕ аххосаг у, адӕм газы гӕрзтӕй ӕмӕ пецтӕй раст кӕй нӕ пайда кӕнынц, уый. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусджытӕ уӕлдай цӕст ӕрдардтой бирӕсывӕллонджын бинонтӕм, хистӕр кары ӕмӕ иунӕгӕй чи цӕры, уыцы адӕммӕ. Ахӕм рейдтӕ Дзӕуджыхъӕуы арӕзт цӕуынц ӕрвылбон. Ӕмбарын кӕнӕм, цӕмӕй куыд хъӕуы архайын газимӕ, цӕмӕй сыл мацы бӕллӕх ӕрцӕуа, уый. Алы бон дӕр кусӕм, хӕдзӕрттыл обходтӕ кӕнӕм, цӕмӕй утечкӕтӕ сбӕрӕг кӕнӕм ӕмӕ сӕ устранять кӕнӕм. Армрестлингӕй чемпионаты чи фӕуӕлахиз, уыдонӕн арфӕ ракодта Тускъаты Таймураз. Чи фесгуыхт, уыдоны хсӕн уыдысты хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ спортсментӕ дӕр. Хицауады сӕрдар семӕ фембӕлд абон. Зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, сӕйраг ерысты ирыстойнаг спортсментӕ Уӕрӕсейы иугонд командӕйы къӕбиц 32 хӕрзиуӕгӕй кӕй фӕхъӕздыгдӕр кодтой. Уыдонӕй иу сызгъӕрин, 14 ӕвзист, 6 та бронзӕ майдантӕ. Тускъаты Таймураз ахӕм хатдзӕгӕй разыйӕ баззад. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ профессионалон спорт адӕймагӕй домы хиуыл бирӕ кусын. Уыимӕ психологон ӕгъдауӕй дӕр. Фӕнысан ма кодта, ахӕм уӕлахизтӕ ӕнӕмӕнг тренерты фыдӕбоны фӕстӕ кӕй фӕзынынц. Спорт – это особая сфера, которая требует полной отдачи и физических сил, а иногда в большей степени психологических, эмоциональных сил. И вы смогли вот на данном чемпионате мира в полной мере показать и свои спортивные достижения, а самое главное, подтвердили наш такой крепкий, сильный бойцовский дух. И победили, чем принесли огромную радость каждому жителю Северной Осетии, потому что, опять-таки же, спорт – это сфера, которая подтверждает наши амбиции, и каждый патриот считает победу каждого из вас своей победой. Фыццаг профессионалон ирон лига Iron Legend Trophy та аразы къуххӕстӕй турнир. 11 ноябры Манежы спорты галуаны ныхӕй-ныхмӕ фембӕлдзысты Цӕгат Ирыстонӕй ӕмӕ фӕсарӕнтӕй богӕлттӕ. Сӕ тыхтӕ ӕвзардзысты бӕлвырд ӕгъдаумӕ гӕсгӕ кӕм нӕ хӕцынц, уыцы спорты хуызы. 11 тохы фӕстӕ сбӕрӕг кӕндзысты уӕлахиздзауты. Ӕртӕ спортсмены райсдзысты сӕрмагонд титултӕ. Тренировкӕтыл сӕ фӕндаг ракодтой не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ дӕр. Тохы размӕ уал хъӕуы хиуыл бакусын, растдӕр зӕгъгӕйӕ, рахид кӕнын ӕмӕ уӕз цасмӕ хъӕуы, уыйбӕрц мӕр кӕнын. Фаг рог нӕ дӕ, зӕгъгӕ, уӕд спортсмены ерыстӕм нӕ бауадздзысты. Ӕмбӕлгӕ уӕз хъӕуы цыбыр рӕстӕгмӕ сбӕлвырд кӕнын, уӕд ын турниры архайынӕн бар ратдзысты. Спортсментӕн сӕ фӕллад суадзынӕн рӕстӕг уыдзӕн тохы хӕдразмӕ. Ерысты уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты авд кубоккӕй ӕмӕ ӕртӕ ронӕй, 11 тохӕй ӕртӕ уыдзысты титул райсыныл. Йӕхи фӕлвардзӕн Хъӕрджынты Махарбег дӕр. Ӕз хилӕ кӕндзӕн титулбӕл, нӕуӕг титул Ирон легион трофимӕ цайфӕндӕй гъӕуама рамболон. Мӕ соперник уодзӕй Камерунӕй, Камерунӕй чемпион Камерунӕй кикбоксингбӕл, саватбӕл ма дзӕбӕх федар федар байетдзӕй ма цайфӕндӕй рамболдзӕн. Ерыстӕм сӕхи бацӕттӕ кӕнынӕн лӕппутӕн ӕххуыс кӕны республикӕйы къуххӕсты федераци. Йӕ президент Тыбылты Ибрагим куыд хъуыды кӕны, афтӕмӕй цӕгатирыстойнаг богӕлтты рагӕй хъӕуы ӕппӕтдунеон ӕмвӕзадмӕ рацӕуын. Ацы турнир уымӕн уыдзӕн фыццаг къахдзӕф. Ибрагим канд тренер нӕу, йӕ тыхтӕ йӕхӕдӕг дӕр бафӕлвардзӕн октагоны. Кӕстӕрты ракӕнӕм спорты фӕндагыл. Уый у нӕниздзинад, уый у хъарудзинад. Чидӕриддӕр уарзы спорт, тохдзинад именно спорты мидӕг, уый фенджени нӕ не фсымӕртӕ сӕхи куыд равдисдзысты мӕнӕ ирон тырыса сӕ сӕрмӕ уӕлахиз куыд кӕндзысты, уый. Ирон легион у бӕлвырд уагмӕ гӕсгӕ кӕм нӕ хӕцынц, уыцы спорты фыццаг лигӕ Цӕгат Ирыстоны. Фӕзынд афӕдз размӕ. Цӕгат Кавказы ахӕм къордтӕ ис Дагестаны, Fight Nights, Цӕцӕны республикӕйы Ахмат ӕмӕ ACB. Iron Legion-ы амидингӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕ проект фӕсивӕдӕн ныридӕгӕн у цымыдисаг. Фӕнды сӕ уым ӕмӕ сӕ номӕй хӕцын. Хуыздӕр богӕлттӕ искуыдӕм ма цӕуой, фӕлӕ цӕмӕй махмӕ цӕуой уазджытӕ ӕмӕ махӕн дӕр нӕ бон уа ахӕм рӕсугъд хъуыддӕгтӕ аразын, Цӕцӕнмӕ куыд арӕзт, Мӕхъӕлмӕ дӕр куыд аразынц. Уырысы бирӕ рӕтты кӕм аразынц, ахӕм тыхджын мероприятитӕ. Ӕмӕ мах дӕр фӕнды, цӕмӕй Хуыцауы фӕндӕй махмӕ дӕр сырӕздзӕн иу хъуыддаг. Ӕмӕ махмӕ дӕр цӕудзысты Емельяненкотӕ дӕр, Хабибтӕ дӕр. Турнир кӕд фыццаг хатт арӕзт цӕуы, уӕддӕр ныридӕгӕн ссис ӕппӕтадӕмон. Ирон спортсментимӕ сӕ курдиат равдисдзысты Украинӕ, Казахстан ӕмӕ Кот-д'Ивуарӕй богӕлттӕ. Ныртӕккӕ уал алы тренировкӕ дӕр цӕуы дыууӕ сахаты. Спортсментӕ сӕхиуыл нӕ ауӕрдынц, кусынц ӕнувыдӕй. Турнир хи цӕстӕй фенӕн уыдзӕн ацы хуыцаубоны спорты галуан Манежы. Брытъиаты Феликс, Джиголаты Каринӕ, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Ирыстон Штелф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.